Naimbag nga orasyo amin papagayam, iti daytoy agundaway, sagutan kayo iti maysa a daniw. Daniw a makaitad adal ken inspirasyon kara kayo. Ngem sakbay na papagayam, kayat kayo man nga awisen, itingkay panag-like, panag-share ken panag-subscribe. Iti daytoy a YouTube channel Brian Altea. Adtoy ti daniw ngayon nakisagot kara kayo. Daniw ana pauluan, apay anang lipat ka. Wen biyag ko apay anang lipat ka, apay apimanaw ken umadayog ka. Anya kati tinagpasulak ken ka, apay akastoy ti aramidem ita. Wen biyag ko inayat ka iti napudno, impatay ka iti amin-amin ko, ngem apay akastoy ti ipalakam mo, anya kadi tinagkuranga biyag ko. Wen biyag ko ipagam ti pudno ita kanyak, apay akastoy ter aramidem kanyak, pangaasim tagpudno ka kanyak, adda ka din sa bali nga inka inayat. Wen biyag ko nagsakit, iti inka aramiden, napuso ken naken ko masaksaktan unayen, rikna ken bagik marigatan unayen, pangaasim biyag ko tadinak kumamet unay parigaten. Wen biyag ko ammom nga inayat ka iti napudno, ammom nga impatay ka, akas panangipatay ko iti biyag ko, ngem apay akastoy ti inaramid mo, adda ka din sa bali nga ipatpatig mo. Wen biyag ko pangaasim tagpudno ka kanyak, ibagam no talaga ngay ayatenak, ibagam no pudno nga ipatpatignak, tapno ang mukmet ti pagluglugarak. Wen biyag ko nagsakit daytoy ngin naklaklak amen, nagsakit daytoy ngin naksagsagrapen, nagsakit daytoy ngin naksagsagabaen, pangaasim biyag ko di nakkumamet parigaten. No addan sa bali ngayon kainayat, ibagam kumakanyak, tapno ang mukmet ti pagluglugarak, saan nakastoy aparparigaten nak, agsagabaak iti adu alimdo, ket daytoy ti kalakamak. Wen biyag ko pangaasim, tadinak kumamet unay parigaten, puso ken riknak madudog unayen, nakem ko masaksaktan unayen, panagpampanunot ko jak saan pa yen nga agsusuruten. Aldaw rabii ngenak agpampanunot, aldaw rabii ngagsangsangit kaunggan tuy pusok. Wen biyag ko anya kadilaunay tinagpasulak, apay akastoy gar aramidem kanyak. Ditan papagayam tinagpatinggaan, daytoy adaniw, daniw ana pauluan, apay anang lipat ka. Daytoy adaniw, ken inyornos ken imbasa to'y pagayam yo, Brian Agustin. Daytoy adaniw, ket isagsagot kara kayo, ti YouTube channel Brian Altea. At like, share, and subscribe. Alawin papagayam, agyamanak iting kay panangtarabay, iti daytoy adaniw, ngayon nakisagot ka na kayo, ket sapay kuma, ta maliwliwa,
ken makaibatiak iti adal kadagiti dumdungeg. Tuy pagayam yo a pumakpakada ken mangkabkablao kada kayo iti nagasat ken naimbag ngayon kay panagdingdingeg Brian Agustin.